pakai view 1 aja. Tapi memang jalur batu ini sempit ya, sempit banget jalannya, terus curam gitu ya, makanya harus hati-hati guys kalau lewat sini. Lu ada yang ngakson tadi, siapa tuh? Aduh, BTW banyak banget ya polisinya di sini. Ada event mungkin sini, ada kunjungan gitu mungkin ya. Oke, kita coba lagi yang mode 3 ya guys ya, tapi kita pelan-pelan aja. Ya, kita oleng tipis-tipis saja. Lo